Perasaan lu sekarang di sini bewang di rumah we, udah orang nopeng-nopeng apa lu? Kan lu tahu deh, emang lagi sepi begini. Gue banyak kan emang lagi nongkrong nongkrong mulu begitu kerjaannya. Sekarang mendingan lu ngikut gua. Ikut kemana, Ji? Ya, elah gali cubluk sono murah no. Buset deh, kata gua ada job. Ya elah begitu mau gue lah orang dah. Abang kalau ngajakin orang yang beneran, Bang. Bang, gali cubluk yuk gede galiannya. Kesian kayak gitu kita mendingan ngikut saya, Bang. Nah ini nih. Kalau ngikut lu ngapain tuh? Lah sono. Pokoknya mau ngikut saya tenang, pokoknya mah. Kemana, Mar? Lah sono tenang dah pokoknya mah sama Ya, saya mah. namanya kita kerja di PT. Wah, lah pokoknya mah tenang sama saya mah. Gue yang penting anak gua, anak bini gua pada berak. Iya lah, pada berak pokoknya mah kuning beraknya, bener tainya. Ya, Makan nasi. Lah makan anu kunyit. Balan lu. Lu bini gua, anak bini gua makan kunyit, Ji. Lu bayangin ge, Ji. Lah, lu PA ya. Lalu dia sama emang punya teman gua dulu ya orang pada semengga. Saya ajak kayak nih, beneran saya ajak pokoknya. Lah, lagi kamprak sekarang nggak bener. Ya, kabarnya? Lah orang kan pada main layangan, kita ngudak-ngudak layangan. Berbeli. Nah, ya, beli ngolak duit, Bang. Ya, Lalu ya. dari situ ke situ kita lari-larian, kalau sampai nyebrang jalan kereta mati ketabrak kereta lu. Lah kita pakai spion. Lah jangan Lah, emang mobil. Lah, iya. Ampun. Ketawa doang lu. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Minjem korek apa? Gua bingung Rokok habis ngomongin ya. ngomongin apa lu pada lu berdua. Ya lah, sekarang mah kongkoan kebuang tuh namanya, Ge. Mar udah kayak tabungan apa tabunan bejat, rokok mulu. Iya, rokok kagak ada air mana nenek. Aus lu. Gitunya mah saya udah dari tadi tenggorokan ini kering banget. Apa musim panas kali ya? Nih, gua ada nih. Oh, namanya duit nih. Nah, ini ngerogoh nih. Iya. Nah, ngerogoh gue resep nih. Nah, Kayaknya Gatel, buset, kirain gua banyak duit. gatel. Buset. Ini nih. Bekas apa tuh mereki kali mah tadi tuh di situ tuh. gak saya digulung tetep lu mah itu, Bang. Hampir. Orang rumah lu anu lu mah deket kandang ayam. Mana udah aus banget ini. Iya. Korek jangan diumpetin ah, Bang. Terus siapa yang ngumpetin gua? Lah ini rokok gua mati lagi ini korek Makanya mati. korek gua mau gua gegem loh. Gua lebih baik rokok habis dibanding rokok korek hilang. Ampun, gua mah tuh, gua mah punya rokok doang, gak punya korek. Pulang-pulang punya korek, kayak gitu katanya gitu. Cuma abang-abang dari rumah usaha keluar ya, usaha korek mulu. Oh, lah murun. Ya lagi tanya lagi mana gitu. Ya, namanya lagi begini. Orang mau usaha mah di lebah apa Ji ya? Iya. Kalau lebah mah ngantuk, Bang. Ya, yang beneran lah. Usaha lebah apa, lebah apa. Maksudnya kalau di luar rumah gitu, orang mah kalau melangkah dari rumah usahanya yang bener. Nah, itu udah bener banget itu. Nah, benernya nyolongin korek. Nah, nyolong motor emang ngeri digebukin gua. Motor dibanding korek cuma Korek mah masih bisa kantongin, lah motor. orang ada harganya Mar. Burung pada kemana sih nih tidurnya ya? Langka nih burung ini. Mana pesanan udah banyak. Biasanya kali sebelum biasanya banyak. Wah, pada lucu lagi kongkon loh. Cantik lagi tuh film. Masih nih gimana sih ini ya? Ngobrol sama bocahnya. Woi, kalau apa ini tuh? Masya Allah, orang. Ini pada kumpul sini pada ngapain kita ini? Gua kira siapa lu? Rambut cokrom, gigi ora. Gimana besing dong? Lu kalau ngomong lu bener wae. lu. Serem lihat lu ya. Lu gua kalau ada tempat lu gelap, di tempat Masa di gelap sini burung langka manusia? Di sini tadi gue cari udah dapet. Lu nyari burung. Serius nih. Bukan burung yang itu juga bang, gue mencari ini burung yang mahal, di mana yang banyak. Nyari burung kemana sih lu? Malam-malam begini lu. Lah, bukan Bang, kalau malam bang, kalau burung bukan pada tidur bang. Terus kita pas begitu lagi tidur kita ambil bang. Kesian ngop burung dia punya anak bini. Emang juga sih. Tahu dari mana sih bang? Burung anak bini. Wah, elah. Iya. Mengo lagi nyari burung. Burung apa tuh? Iya, sekarang dia aku tanya ya. Iya. Lu lagi nyari burung. Iya bang, nyari burung saya bang. Burung apa bae kan? Burung apa aja saya bang? Yang penting burung biasanya mah judulnya. Apa bae kan? Lu bukan Apa bae? bukan Yang terutama punya lu burung. banyak bang, saya dapat pesanan. Tuh, Oji aja tahu gua punya burung. Kasih punya mah Lah, kasih. saya jadi nyari jauh-jauh kalau abang punya burung mah. Nggak usah. Nggak usah. Lu mau megangnya ora? Kira-kira. Lah, mau bang burung kan? Iya. Mau. Abang punya burung apa emang di rumah bang? Ya, orang usah di rumah, ngapain di rumah? Cepet cepet apa jauh-jauh itu mah. Cepet Abang itu mah. kemarin bawa-bawa burung murun. Set ke bawah dulu mau megang bener. Lah mau, Bang. Si Burung asik. Burung yang mana, Bang? Kata Lu gua sih bener-bener, ini, Bang. gua emang punya ini doang. Giliran dikasih lu begitu. Bukan, ini mah burungnya Katanya begitu mau sih, Bang. dia. Kayak pala ular dago, kita serem mainnya, Bang. Emang pelin-pelan nih Mamar. Mana orang? Kayak ini ngomong-ngomong kita ya rada makanan pisan ini. Lu nongkrong pada? Buru-buru makanan gua ngerokok air di ora ini. Orang mah Di lu air. dari jauh iya bawa makanan atau air gitu. Air. Buru-buru makan, Bang, rokok geus sebatang-sebatang atuh dah, kita bareng-bareng. Eh, rokok mah nggak tuh. Asal mau tuh ngisepin rokok gua gitu. Bungkusannya mah ada. Nah, kita nyari burung ngobrol. Ini temen gue nih sebelah lagi nih. Nah, coba lah. Tuh, lihat di depannya ada apa. Kosong. Kosong ya. Berarti dia mah kerja doang sih. Lah itu gini rokok. Rokoknya diumpetin doang lah. Berarti pelit, Bang, kalau begitu kerja juga. Abang sih bener-bener. Bukan pelit. Otong begitu, Bang. Dia bukan pelit. Lah, Terus guji. Dia juga lu, Bang. Bang.